Архив парта үсүстен тақса программалақ. Сылларынан нарданан биэхэнче сыл хомулу биттихилик отцифровкаланан, билигин ағачыға тердилердии анал программанын оңғылан кинеге форматыгар көхөрүлүөхтәэх. Отчоға ат сүйрүтін сеңәрәтче бейте бағатынан информацияны булар кыхтаныға. Бу ат сүйрдүтен программатын сканерді сылжаммын. Тыхынча 971 сыллардаах программаны көрөммүн. Бу горной улуһуттан аттар хүрбүттері биттен соқтым. Аттартан көрдөкпүнө бу хоғуруттан келбит аттар быһылаах. Күн бүгін сақасерин ат сүйрүтін историята дириңетен үйретелле элик. Алексей Георгиевич өрсылларга ана мұспыт архивынан ат сүйрдүтә қахан қанды күнтен хағаламбытын бұхарар кық өскүр. Колубур бу архивы көрдөккө билген аттан республика бир опыттах тренер Николай Федотович Реев басты кыйыта бу алмасчан хылгындан кыйбитебит. Онаттан бихи бары ат сүйрүтүн сеңәрәтчиләре кен туттар энекенче сабиш сүйнө бояп нақап бастан манна хоғуруттан ағылан төрөтөн айдарка ден кинине атырдыбыт хылгы хахан сүйрбүтүн кайда биременен келбитен эмие бу архивка шо батык барата көстөһәддер. Онон бар кып кыдык ат сүйрүтүн историятегер улахан оруллах болу ден мен бәм оннук ден сыналыбын оны эренебин. Билигин республика өрдүнө маннык архивта жон агаяк аксааннах. Бир биллер кетен көрөтчү Игорь Андросов республикага сүйрбүт аттар туһунан комуруннукка үлетин хагалаата. Бу күлен үтүмен саха сирегер ат сүйрдүтүн историятын диригни көретер кых үескәте. Аида Наговицына, Иван Слепцов, Берчегестяк, Горный.